King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Kapatad, antimo anak na ning Nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning milagrosong larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Maria, alang bangis, talanging mu na, mepili bayu ing pamaglalang. Magdalang ta, lumilangan king marok, ampon pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawen mi yatung ing makanu. Iyakyat mu, gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios sana ikang pakaluluan, pakalu mu kesa Indu ming malang, saupan mu kami, manglaman kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawen mi yatung ing makanu. Iyakyat mu, gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Panalangin ning nobena, itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalung-lalu. Lalung-lalu na ing pangatuknang ning pangakalat niting virus, ating makatuklas epektibung panulut, bakuna kaniti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, biran mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing kayang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man, ing keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan, maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami ing alang patna. magdakung maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut. Maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atsu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi sarili mi, lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupayang mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya. King malusuk mung lugud, Indu, mananasanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilanman, at mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ing kekaming uliran, saupan mu kaming ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampon kapayapan masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santa Birheng kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging tapat kami karing kekeng pangaku inyang mebinyag kami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la, manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu, tairan at pasiknangan i Santo Papa Francisco, ing kekaming Arsobispo i Florentino, ding aliwa pang obispo, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu kaya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Ita ngan pu, Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu ing aduan ku? Aliwa ning bandi ning yatu, ya ing tulang ku kupaso. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oy ning imbut ku. Ing anak mu man a kekang kakawan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king malat. Ipakit me ing anak mu, anu mu ku misadsad. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oy ning aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad ipakit da ku. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat, Jose Pepe Hison. Birthday thanksgiving da di Apung Seli Jaime at Abel Canlas. Successful operation, Jobel Camus. Healing, Archbishop Gilbert Garcera, Father Anton Pascual, Father Jesus Layug Jr., Father Marcelino Miranda, Miguel Quintos. Speedy recovery, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, at Lourdes Nucup. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Ligaya, Jose, Nestor 9 Days, Noel, Elena, Rosario, Aleli, Santiago, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Agapito, Diosdado 9 Days, Rosette, Nestor, Lucas, Consuelo, Leonor, Lolita death anniversary, at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Sana ning Kristu keka kanaku, sana ning krus maglakad gulut ku, nung e me pu sana ing kekang krus, tuki kanaku arapat talimu. Nung e me pu sana ing kekang krus, tuki kanaku arapat talimu. Kuaresma, panaun na ning grasya, Kuaresma nyang ikang pepailasa, lawan mu gulut mu tuki isaku, saupan mu ku kaku, pusanan ku. Lawan mu gulut mu tuki isaku, saupan mu ku kaku, pusanan ku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Anting mikakapatad, bantang abe-abeng makirungut king Ginu kaniting banal a kapagmasusyan, aminan ta pa king sarili tamu ing pamaging makasalanan tamu, at anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang miligtas king mikakalukung api karing atlung kayanakan a tapat keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang katutuan a mititimawa king tau, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang peparalan ning Ibpa ban pamatulan ing tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, pakiramdaman mu ring panalangin ding sisisi mung anak a manigapu keka king lugud. Pagkaluban mu sanang sala ring kekaming kaisipan at papagbanalan ding kekaming pusu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Nganang Aring Nebukadenesar, Sadrak, Mesak, at Abednego, tutu pin king e kayu bisang samba king kanakung dios, at e kayu bisang duku king gintung estatuang pepagawa ku? Ngeni lawan yu pin, kabud damdam yu ing tigtigan da ring trumpeta, plauta, lira, sitara, alpa, at ding aliwa pang instrumentu. Duku kayu at samba king estatua. Nung e yu gawan yan, agad-agad kayung miyugse king mapaling ornu. Isipan yu galang king atin pang aliwang dios a makaligtas kekayu? Ngarang mekibat di Sadrak, Mesak, at Abednego, Makamal a ari, e mi pagnasan ing ingatan ing sarili mi. Nung ing Dios a kekaming susuyuan, agyu na ing iligtas na kami king mapaling ornu at king upaya yu, kanita gawan na. Agyang e na gawan ita, asahan yu, makamal a ari, king e ke samba king kekayung dios, at e kami duku king gintung estatua kekayung pepagawa. Kanita mikapali ya buntuk i Nebukadenesar, at malare ya lupa king mua na kari Sadrak, Mesak, at Abednego. Inya inutus na karing tawan na king ipali reng pitung ukdu kapali kesa king sadya. At inutus na la ring masikan dili karing sundalus na, ing igapus da la ring atlung lalaki, at iyugse la ra king mapaling ornu. Kabud-abud mipalundag ya i Nebukadenesar king pangamulala na, nganang mengutang karing pamuntuk, E ta la wari ginapus deting atlung lalaki a tinugse king mikakalukung orno? Mekibat la, Ginapus ta la, makamal a ari. Nung makanyan, ngana ning ari, Obat manakit kung apat a lalaking lakad-lakad king libutad ning api? E la makagapus, at king panakit ku, e la man nananu balang, at balamu anak de ring dios ing kapat a lalaki. Ngana ning ari, Purian ya ing Dios da di Sadrak, Mesak, at Abednego. Tinubud ne ning Dios da ing anghel na, at linigtas na la reting atlung lalaki a susuyu at manalig king Dios. E ra la pemintuan ding utus ku, at teya ra ing bie ra, kesa king sumuyu la at samba king ninupaman dios, subali mu ing karela. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Pupurian da ka, O Ginu, ing Dios ding makatua mi, karapat-dapat kang parangalan king alang kapupusan. Purian ya ing banal at maligaya mung lagyu, karapat-dapat yang parangalan, ngeni at kapilan pa man. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Pupurian da ka king banal at maligaya mung tuknangan, karapat-dapat kang purian at parangalan king kapilan pa man. Ligaya't kapurian keka, O Ginu, mangga man kapilan. Pupurian da ka king tronu mung luklukan, king banua babo ring kerubin, karapat-dapat kang purian at parangalan, king kapilan pa man. Ligaya't kapurian keka, O Ginu, mangga man kapilan. Pupurian da ka, ika a makalukluk matas king tronung ari, karapat-dapat kang pagkanta at parangalan, king kapilan pa man. Ligaya't kapurian keka, O Ginu, mangga man kapilan. Purian da ka, ikang atyu king meto sikluban, karapat-dapat kang pagkanta at parangalan, king kapilan pa man. Ligaya't kapurian keka, O Ginu, mangga man kapilan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Linisan yu ing kekong sarili king sablang pamikasala, magbayu ko pusu't pilubluban. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, sinabi nang Jesus karing Hudyung meniwala keya, "Nung tuparan yu ing tuturu ku, tune kayu ping alagad ku, at abalu yu ing katutuan, at gawan na kayung malaya ning katutuan." Pekibat da kang Jesus, "Lahi na keng Abraham, at kapilan man e ke pa meipus kenu man. Makananu mung asabing maging malaya kami?" Mekibat i Jesus karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing balang mikakasala, ipus ne ning kasalanan. E ya manatiling alipan king pibale-bale kapilan man, dapot manatili ing Anak kapilan man. Nung ing Anak gawan na kayung malaya, tune ping malaya kayu. Balu ku king lahi na kayung Abraham, makanyan man buri yu kung paten, uling alang lugal ing tuturu ku karing pusu yu. Sasabian ku ing ikit ku king kanakung Ibpa, dapot daraptan yu ing kekayung dimdam king kekayung tata." Pekibat da kang Jesus, "I Abraham ing tatang mi." Nganang Jesus karela, "Nung anak na kayung Abraham, depat yu sa ing dapat nang Abraham. Dapot ngeni buri yu kung paten, akung taung manyabi kekayu king katutuan a dimdam ku king Dios. E anti kanyan ing depat nang Abraham. Ing daraptan yu kalupa na ning daraptan na ning sarili yung tata." Pekibat da kang Jesus, "E ke anak king lual, atin keng metung a tata, ing Dios." Nganang Jesus karela, "Nung ing Dios ing kekayung tata, sukat ing luguran yu ku, uling dinatang kung menibat king Dios. E ku dinatang king sarili kung kaburian, nune iya ing mitubud kanaku." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning po sa lahat. Good morning po, Among. Meron pong isang kasabihan si Socrates, isang pilosopong Griego. Sabi niya, Ang buhay na di sinusuri ay walang kabuluhan. An unexamined life is not worth living. Sabi. Ang buhay na di sinusuri ay walang kabuluhan. Para bang kay Socrates, kailangan e pigain mung buhay mo, tignan ang buhay mo, i-diagnose mo kung anong nangyayari sa buhay. Kasi kung hindi mo tinitignan kung anong nangyayari sa buhay mo, hindi mo binubulatlat ang pagkatao mo, sabi niya, walang kabuluhan ang buhay mo. Kasi sa pagbulatlat, pagsusuri ng buhay, doon mo makikita kung anong direksyon ang tinatahak mo. Kung ikaw ay papunta sa kasamaan o kabutihan. At kung hindi mo sinusuri, baka paulit-ulit, ginagawa mo ang pagkakamali sa nakaraan. Pero pag sinusuri mo, alam mo kung saan ka nagkamali at yan ay di mo na ulitin. Kung saan yung iyong mga strengths, yan ang iyong paunlarin, no? Pasulungan sa buhay. At siguro po yan, no? Ang akmang-akma sa Kwaresma. Kasi sa Kwaresma, inaakay tayo ng simbahan sa pagsusuri sa ating buhay. At dito nga sa ating ebanghelyo, sinasabi ng Panginoon, sabi niya, "Ing balang mikakasala, ipus ne ning kasalanan." Ang bawat nagkakasala ay nagiging alipin ng kasalanan. At siguro nga po, itong Kwaresma, pagkakataon sa atin para suriin kung anong kasalanan ang nagagawa natin. Dahil kung yan ay paulit-ulit nating ginagawa, nagiging alipin tayo ng kasalanang yan. Pero meron po tayong problema eh. Sabi ko po sa simula ng misa kanina, aminin natin ang ating pagiging makasalanan. Kasi mahirap po tayong mapaamin. Mahirap tayong tanggapin ang bagay-bagay. Ika nga, kung minsan masakit ang katotohanan. Kung minsan, we deny the truth. Ayaw nating harapin ang katotohanan. Kasi baka masaktan lang tayo. Hindi natin matanggap-tanggap. Tsaka, mas gusto nating paniwalaan ang kasinungalingan, ang mga maling paniniwala, o kung ano-ano mang katotohanan ang gusto nating paniwalaan, no? Alam nyo, mayroon pong isang kwento, yung Lone Ranger, si Tonton at saka si Lone Ranger. Minsan, natulog sila. At nagising na maaga si Lone Ranger. At sabi niya kay Tonton, sabi niya, "Tonton, do you see what I see?" Sabi niya. "Oh yes, we have beautiful stars," sabi niya. "The stars are so beautiful," sabi niya. "No, that's not my point," sabi ni Lone Ranger. "Oh, I see," sabi niya, "the distance between Venus and Mercury," sabi niya. "That's not my point, Lone Ranger," sabi niya. "Do you see what I see? Our tent is missing," sabi niya. "They stole our tent." No? Kasi nga po, paano nga naman makikita yung mga stars? Meron pang distance between Mercury and Venus, no? Gayong ang punto lang ni Lone Ranger, kaya nawawala ang kanilang tent. Ninakaw ang tent, no? Kung minsan po, ganyan tayo. Ang dami nating nakikita, pero yung closest truth, hindi natin nakikita. At yun nga, hindi napapansin. Napansin yung mga bituin. Di kagad napansin, ninakawan sila ng tent. Ang ganyan po tayo kung minsan, no? Na baka iba yung pinagkakabalahan, Iba yung gustong makita. No? At ito nga, panahon po ng Kwaresma, ang punto ng Ebanghelyo, eh, gusto tayong akayin tungo sa pagtingin sa ating sarili, sa ating mga nagagawang kasalanan. Kasi napapaniwala po tayo, mas gusto nating paniwalaan, halimbawa, mayroong mga taong sasabi sa, "Ay, ka-sexy mo." Ika naman mu kanta, no? Dahil nasabing sexy ka, paganun-ganun ka pa, eh, binobola ka lang. No? Gusto mong paniwalaan ang pambobola. No? Ang galing-galing mo, pero ang totoo, kasinungalingan lang yan, pero naniniwala ka. At ito pong Kwaresma, ito nga'y pagkakataon para harapin natin ang katotohanan tungkol sa ating sarili, lalo na sa area ng ating mga nagagawang kasalanan. Kasi kung hindi tayo magigising sa ating kasalanan, mananatili tayong alipin ng mga paulit-ulit nating ginagawang pagkakamali at pagkakasala. At pag paulit-ulit na ginagawa, hindi tayo uunlad, susulong. Actually po, yan ang panalangin ko sa ating gobyerno eh. Sana'y suriin nilang maigi ang kanilang, nasa, yung IATF. Suriin nang maigi ang kanilang pamamaraan kung ito'y tama. At makinig nang makinig. At wag lang makinig sa kanilang sariling mga kuro-kuro. Na, kasi napakadali po na i-grade nilang sarili na excellent. Pero they have to listen to the people kung paano sila ginagrado sa kanilang ginagawa. Gusto nilang makinig lang sa kanilang maling akala na baka na tama ang ginagawa. Pero baka maraming mga taong nagsasabi, pinupunto ang pagkakamali, but they will never listen. Kasi naaaray sila, nasasaktan ang kanilang pride. So tayo po, ito, mahalaga sa atin ang tanggapin ang katotohanan. Gaano man 'to kasakit. Dahil sa pamamagitan niyan, sabi ng Panginoon, magiging malaya tayo sa mga maling akala, maling paniniwala. At sa pamamagitan lang doon, doon tayo mas lalong uunlad at susulong sa buhay. Amen. Amen. Atin pong idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na dinadala ng mabuting balita sa pagsusuri ng sarili, sa pagsusuri sa ating pagkatao, sa ating mga ginagawa. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, pagkaluban mu keng katimawan." Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Milyun-milyun la ring Kristianu, a Kristianu mu king lagyu, maging tune la sanang Kristianu, at itagulaling ing kabilugan dang bie kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Dakal la ring Kristianung pamuntuk king yatu, e magsinup para king katimawan, magmalasakit la sanang munye tune kalayan karing karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Dakal lang Kristianu ring ating makapaunang atul laban karing aliwang Kristianu, larinan da sana ing karelang panlalawe lalam nang sala ning ebanghelyu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Dakal la kekatamu ring parating alipan ning pamikasala, mitimawa ta sana kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ing katutuan a dela ning Anak mu keti king yatu, e timawa na ke sa karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, binye mu reting ain, ban parangalan mi ya ing lagyu mu. Panuanan mu la at para kekami maging sibul no sana ning masanting a pamikakatawan at sikanan ding kaladua mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasa ning kekang Anak, minye sikanan para ipasiag ning meto yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung yapse ring kekeng dila para king lugud mung mayupaya, a meyakit kapamilatan ning krus. King krus mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus migtagumpe ya ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Pamanyubling mie, inabus mu kami. Ikang talapagligtas, ikang talapagligtas, ikang talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daran mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Anti pu mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami Ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakayapan da ke sana reting misteryong tatanggapan mi. Ilako ring pamikasala karing pusu mi, at pasiknangan da kami lalam ning alang patanat mung pamaglingap. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kapagmasusyan tamu, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw. Marami pong salamat sa lahat. Thank you. Ing parokya nang Santa Monica, keti king balen Mexico, metung yang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting panaun ning Kuaresma, sasabian ning Ginu kekatamu, ing makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Makapalub kaniting panaun ing panagkat king lalung pamanalangin, pamag-ayunu, ampong pamamie limus. Antimurin, ngening tatanggapan taya ing kalam ning ika-500 a banuang kasalpantayanan kang Kristo mabilug a Pilipinas. Mirake tamu ngan sa kaniting misyun ning pamagdake, ban mikabie bie. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programa ning parokya, Bie Ku, Bie Mu, a mibalangkas para karing kapatad tamung lubus mangailangan kasaupan. Iti, metung yang paralan, ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu, libutad ning takut ampong kasakitan a daralan ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung mirikil metung a alkansya, boti, lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale, at abayanan panalangin a kapagnasan, potang babaldug ing daun. Iting kekayung pamakirake, metung yang dalan ban mikakaganapan ing paninasa ning parokya karing miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya, magumpisa king panaun ning pamanubling mie o Easter season, king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Anting Kristianos, mayayaus tamung mipagkalaman midake. Iti ing misyun tamu a makaparikil king pamamie bie karing aliwa. Anung nu ing Ginu ya mismu ing mitutubud. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampong kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sa king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.